Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadauhr oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopada oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopada sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Ilia maing, mwohn ei pahn pato, ei pahn wia ma ei tungoal sakaradahn keipweni Pohnpei sapwsarawi. Kasarawiadahr Isipahu, Sesangoro, Soukse, Nahnpwutak, Pikeniap, Pwoutlepen Nett. Wauneki nahnken kan, likend kan, nahnalek kan, nahnken iei kan. Ei tungoal wahu tohrohr nan mwehi kapw, mwehi kiwek, President, Kepina, Sounkopwung Lapalap, Speaker, oh koarusie. I pahn patohwan soia ma sapwet takaiu. Mahs, sapwet mie ohl emen, iei Kehlahk Takaiu, Pwoud Kehlahk Takaiu, oh lasialap emen. Kehlahk menet me pil kapwuriamwei pwe iei pil soangen mwomwen ohl, alis poudek, ngiaka pwar, oh me paliwar kisin tikidahng kodon. Kahrehda me pil, me kommwad, materek, oh me pil sakon, pwoudki lih siliakan. I kin kousoan pohn sahpwet, powehn, pohn Paipilleng. Me sansal wasahn eh kousoan leledo rahnwet, oh mwohn imwen lih siliakan, mwohn ihmw 30 patopato lel rahnwet. Ohlo naitikihda pwutak siliakan. Nah pwutak laud, ih me peliandele sapwet, iei Semdewen Takaiu. Kehlahk ahpw kin ketiket pohn Paipilleng, kin kaikairohngdi pohn sahpwo. Sahpwo iei arail doadoahk rahn koaros. Re pahn kin umwumw oh irirehdahla Kehlahk oh eh pwoud. Ih en tohndoadoahko doadoahk rahn koaros. Kehl pahn kin ketiket pohn dolen Paipilleng, kin irirohngdi, e kin umw rahn koaros, e kin wie kuskus. Lih pwukat, ma re kak patohdi nan sehdo laid, re pahn kin kohdi, irail kin seiseimani kesilil kin sahpwo. Weri pil pwuradahla. Ahi me kahrehda mwohn ihmw ko, pohn soangsoangen meni ko koaros patopato wasao lel rahnwet. A mie ehu sai pil kohdohng wehi wet ahpw e inene awak pah. Irail ilong wasa kis pwehn pinoro. Irail me dake kehpei. Dene ansou me re limwo dakaparailo kehpeio, e tohnpeseng oh wiahda riau, ohla dakaparailo. A re inenlong pwehn pinoro, pwe irail koasokoaso kousoan kohdahdo, irail ahpw kohdahdo, soandiong wasa kis nan kepinawak. Ih wasa me re soan ie, oh irail ahpw kaparapardiong wasao. Iei keinekin ledek. Irail eri Ma sensile rahnwet, re wad takai ehute kesepene wasao wiahda lepelepen koasokoasoak en takai. Irail kihong eden pehio pein ledek. Irail pil koukousoan sahpwo, irail eri pil sohla tehk, pil nohpweiki sahngoro. Eri, kehlahk ahpw, irail sahngoro darki kehlahk en tehk mahs wehio, wehin Madar. Ahpw mwowe wehi wet, dene wehi siluh, wehin Madar, wehin U, oh wehin Dianso. Eri ansou me ledek ko kousoanehdi wasao, re pil sohla wiahr pwukoa, re pil sohla katapaniki tohn sahpwo. Irail me kaunehr soahng koaros. Eri kehl eri wia alehda kawerewero sang rehn sahngoro. Eri wahda nah pwutak siliakan. Ohlo nah pwutak tohr. Soangen neitiko mehn kawahu kak nda me ohl tohr, pasahn wel ieu. A dene ma lih tohr, ara kin nda delen pahla. Eri kehl wahda nah pwutak siliakano, irail eri seiloakih Madar pwe re pahn mahweniong ledek ko. Ansou me re seisei kuhi, kukuhdihla Pohnisilap, likin Pohnisilap. Re seidihlahte kataing lepelepen tehp ehu e kot mwohn wahro. Kehl lusukohte mwahmw koledi. Ahpw padahkihong nah pwutak, kumwail kak kehl wei, kitail pahn koledi. Kitail pahn koledi awa, Madar. Irail ahpw seidihla oh ihlong wasa kis me re peilik. Ih me wasao adaneki peilik lel rahnwet. Wasao Congress en mahs, Fred Primo me sapwenki. Irail eri kuhdihla peilik, weri re ahpw uhdalahng ni nan kepin Awak. Irail weidahlahte lel ni arail nahso, ni ledek ko nahso, mahwen tep. Eri ohlo me koahiek me moangamwahu kehlahk, pwe e pidekite, luslongodo nan wenihmw sarawio. Luslongodohte kataing kaun en ledek. E doakoahte pwar. Eri lusikihla likin ihmwo. Ledek ko kilangete Kauno mihmi ier ni imwin nein kehlahng ketieu, eri kadarala neirail mehn pei koaros. Ketieu koaros pekederla. Ahpw pwihn pwutako ahpw doakoapene, doakoierpene oh kanekehla douluhl. Eri, kehlahk eri pil ehu koasoane sahpwo, pil ehu koasoanehdi pwoud soulikin Awak en pil ehu sapahldohng nan mwoaleo. Soh, medewen takai ieu me pelien dalehng kehlahko, soulikin Awak re kidahng kuroun pil pelien dalen Awak. Pwutak meno, se medewen takai ieu te, pil kuroun en Awak. Eri, ih mwomwen sahpwo kehlahk pil ehu koledi oh pil ehu koasoanehdiong tohn sahpwo leledo rahnwet. Kalahngan. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio, me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros, oh kaselehlie maing ko.